Jotono si Koloi Vlogs o haino hai lamsogo. Phaidi chwng tini bo haino belaino naithothok khwnathok video khlaina thangwi tongo. Jara subscribe khlaiya khorok, norok subscribe se khlai nagra di swkang. Jara khlaijarok norokno belaino hambai, norok thangnani vlogs o bo nukha na chini bukhuk Samuel, bukhuk Rahel tai takhuk Samuel ni buma. Chwng thangnaio gospel song rok borokni khuktwi kok thaisa thainwi bo khwnakha. Tai rwchapmung bo haino khwnakha. Hwnkhe tabo bo ani mami si do, bono haino hai kisa kok swngphi ugrano. Hwnkhe kisa masa koloi kok rok bo kisa ma salai tei sinai tako. Bono kok swngphi si bono. Ajrani o thangnai vlogs o bo hai hinwi sao do, bo agini rwchapnai. Rwchapnai phano taboni modern song amhai rwchapya hai tako. Hwnkhe para rao o tongnai akonai ba. Hwnkhe mami nwng para o tongnai siba? Para o tongnai huk khlai chanai roba jadu kolija nana diya rok si rwchap lai hwnwi khwnao. Rwchap hwn ta agini borok. Rwchap na. Hwnkhe nwng lai mane nini jibono amhai jadu kolija rok mwde swrwng rwkha nwng? Swrwng rwkya, swrwngma to hai phano haino hapung hataio tongnai ba somoio ba rwchabwi rok naio, kothai rok swiwi naio, omhai rok ko tongo ta. Rwngma la rwngya. Abo jadu kolija abo hai kunu omhaini rwchapmung hwnwi kauthai swijak amhai kwrwi na, abo niji phano rwchapmungno kauthai. Niji phano kauthai swiwi abo rwchabwi mano. Acha. Hwnkhe sur rok lai je jadu kolejani sur ta. Tabo chwng to koloi ba, koloini sur raga tisamani bai tei alada ko rokni tisamani tei juda do wng. Juda. Debbarmani sur alka. Chini koloini sur alka. Kauthai abo thansa phano wngwi mano, hai phano sur la alka. Debbarmani hinwi alka tongo, koloini hinwi alka tongo. Do, do. Hwnkhe ang khwnana se muchung soka. Hwnkhe la nwng kisa, nwng ka jadu koleja rwchabwi khwnarwi mano na ble? Jadu koleja hoi de hwn. Chini Debbarma bai hwnkha to, Debbarma sur bai hwnkha to jadu koleja hwno. Koloi rok le tamo hwnba? Koloi rok hwnkha hoi hwno. Hoi. Do, hwnkhe nwng hoi hwnwi kisa khwnarwi de mano? Je ani manma jora tei khwnardi hwnkha ba khwnarwi naiya hai phano. Hai bui phwrwngnai bo kwrwi, kauthai sanai bo kwrwi, nana da bura bo gandara kwrwi ba. Rwngya ta rwngma ba, hai phano je ani rwngma jora tei nwng hwnwi khwnardi hwnkha ba khwnari wano. Hwnkha nwng tabo o je Debbarmani sur kha khwnarnai na koloini sur bai? Ang ba koloi ba, koloini sur khano hwnnai ta. Do, do, do. Hwnkha tabo hoi ma hansinai ta na? Rwngya hwnkla nakar bai jadi. Rwngya no wngnai wngma lai, phwrwngnai kwrwi ba. Do. Haino je niji manma jora twi si, haino kisa misa henerwi tongma ba. Do. Khumusi jonggiring, o khumu o kabu. O ang lai khapango. Kabu, kabu. O deso do baino, raijo do baino. O takhuwa raja kabu, o takhuwa raja kabu. O jaksilai jagra naitung naiwi bo. Nana dabura kwrwi. O jaksilai jagra naitung naiwi bo. O kauthai lai kau kwrwng kwrwi, o kwrwi. Agini o tangmung, o agini twimung. O sawila kalangnai kwrwi kwrwi. mai susi, o mai motom, o twi kwchang tilao. O biyang si kwmakha chini dopharok yoi. Hero tako. Nwng aswk mar kha. Ang ba nwng to puila o rwngya hwnwi se sai nagra kha. Ang ba rwngya se wngjak ya ta. Oh, hai da. Ang rwngya do to sai maya hai phano. Belai ni khwnathao nini khorango. Hwnkhlai Jadu Koleja o omo, o kauthai nwng swnamani do? O kauthai to obo ang swnamwi swimani no. Oh. Omo hwnkha chini koloini ragini bai hinmani ta. Koloini ragini bai ta. Omo kha koloini hoi ta. Koloini hoi ta. Hwnkha tei koloini o tai bumhai bumhai khlaiwi rwchapjaknai omo hai rok tong? Koloini o do. Buma bwsano wayang khilima bo tongo. Buma bwsajwk hamjwk thangpu bwsajwkno nairwgwi kauthai kauba khinai kapma bo tongo. Ta. Kwbangma ang swikha swimalai. Haiphano daily omrano abono try khlai tongmani wngya ba. Haino o swijak rok biyang biyang bo kwma paikha, twma bo wng paikha sai se malaiya. Haino waisa wuisu hwnkhe henwi rok naio, hwnwi rok naio tako. Agini kauthai kaumung rokno ang belai khe tubu hamjago. Haini bagwino ang haino tongtwtwi chatwtwi kauthai kaumung rok swio. Bwrwichwk bura bo, nana da bura bo kwrwi, swngna bo, phwrwngnai bo kwrwi, sanai bo kwrwi. Hai je jani ja, ang saichung je rwngma jora twi khlai tongkha ta. Haiphano agini kauthai kaumung rokno ang swkwmaya hinwi tong. Je ani rwngma jora twi ang kauthai swiwi tongnai, hwnnai hinwi tong ta ang. Hwnkhe omo lai o je taboni kauthai, omo bom hai type ni jat omo hoi omo? Obo do? Obo hwnkhlai, obo o ang je wansugwi swimani ta obo. Agini kauthai kaumung rok kwma paikha. Agini chamung nwngmung tilao twi khauma rok, maichu mai motom gaireng saka o kasawi chama rok. A din sal rok kwmawi thang paikha. Gahaini bagwi haino wansuk wansugwi switrwngo tako. Chaya rok pho wngnai. Thik tongo, thik tongo. Obo khumu jonggiring khumu o kabo hwnwi himani nwng to buchi. Buchiya. Buchiya na? Khumu jonggiring khumu o kabo. Agini tongmung chamung kwma paikha. Saichung, saichung wansugwi ang bwkhao kabo ta. Hwnkhe bo khumu jonggiring pungmano thepawi rikha tako. Deso do baino, raijo do baino, takhuwa raja kabo. Hwmala bo buchi halai. Buchiya. Deso do baino, raijo do baino, takhuwa raja kabo. Chini raja la chini bagwi kabya de ba. Hai tako. O, boni borok ni bagwi wanajakmani ta. Bini borok rok ni bagwi wanajago. Kabo ya de ba raja. Hwnkha, o takhuwa raja, horo koi, koi, koi kha kabya de ba. Abono wansugwi thepawi hwnkha tako. Yaksi yagra naituk naiwi bo nana dabura kwrwi. Nai naikha, agi, agini bwrwichwk bura rok. Todo tong gandaro kwrwi. Swngna bo kwrwi, sana bo kwrwi. Hwnkla ba abono swikha ta ang bo. Yaksi yagra naituk naiwi bo kauthai kau kwrwng kwrwi. Kwrwi kha bwle? Kwrwi kha. Chini Tiprasa dophani chini buini Debbarma, Jamatia, o bahai rokni tongwi pha mano. Haiphano chini koloini hwnkhlai. Nana dabura song kwma paikha, kwrwi kha. Kauthai kau kwrwng. Sanai bo kwrwi kha, kwrwng bo kwrwi kha. Hai hinwi no ang oro hai khe swi hwnkha tako. Maichu mai motom twi kwchang tilao. Agini dino nana dabura song, agini borok rok hugo thangkha hwnkhlai. Twi kwchang tilao, twi khaui, maichu khengwi, maichu mai motom chao. A din sal rok kwrwi kha tabo. Gaireng bo kwrwi kha, huk khlainai bo kwrwi kha, tilao bai twi kwchang twi khaui nwngnai bo kwrwi kha, maichu chunai bo kwrwi kha. Hwnkla ba, a bhai rokno wansugwi swiwi hoi hwnkha tako. Hai rok ta. Nwng ba mar kha si kau rok sai si kwrwng bwle, rwchapmung kwrwng logi. Hwnkha tabo, chini tabo si Koloi Vlogs nai tongnai rok ta do. Tini ni nini Jadu Koleja no, ba, khwnathok khano hwnwi comment rok khlai kha, hwnkhe nwng to comment rok pori bwle na? Porio. Nwng taisa jorao. Nini to bwsa bo sikla rok wngwi phaikha ba. Hamjwk rohormani phano wngkha. Cherai bo nini to khorok bwrwi hinwi sao. Masa ya masa to nwng wayang khiliwi to nwng torwi khana. Bebak no sita hwno. Taisa jorao. A rwchapmung no nwng ma khwnarwnai do. Khwnariwan. Ang swiwi thi ka tonnai ta. Ton sodi ta. Ka takhurok bukhurok. Nao comment khlai lai gra sidi. Chini bukhuk Samuel, bukhuk Rahel tai takhuk Samuel ni bini ama bo kok rikha, norok comment, positive comment jodi ri rikha hwnkhe no bo bwskango o wayang khilimani bwsajwkno hamjwk rohormani jorao kokthai kholwi rwchapmani amhaino bo taisa khwnari phinai. Hai. Taisa khwnarimani somoyo hwnklai ani aphu Rahel no cherai phu wayang khilimani kauthai kaubiti rok no hwnwi khwnariwan. Do, do, do. Hwnkhe tini do hwnkhe aswk jora tonglai siwan ta na? Aw. Do. Hwnkhe haini hai hambai no paithak jora nailai tongmani bagwi. Hwnkhe jotono nasinglai tongdi. Chwng haini hai bwskango kwtal vlogs khlaina thangwi tongo, koloini ragini bai khlaiwi hamjwk rohormani, wayang khilimani a hoi jadu kolija hwn sidi. Abo jadu, jadu kolija. Jadu kolija, jaduni rwchapmungno. Chini koloini hwnkla, chwng koloi rok hwnkhlai hoi hwnta hoi. Hoi. Abono chwng bwskango khwnana thangwi tongo. Hwnkhe aswkno hambai, tini jora twi chwng aswk tonglai siwano, kwtal vlogs o haini hai nuklai phinai.